Aya Chaksurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Namo Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swaminiti Namane. Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Desatari Panchakalpatarubhyascha Kripa Sindhuba Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shrivasadi Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So we're reading Krishna book, and today we're going to begin chapter 19 entitled Devouring the Forest Fire. จากหนังสือพระกฤษณานะคะวันนี้อ่านเป็นบทที่18 18 chapter Guru Maharaj. No, we finished 18, didn't we? Oh, we finished 18. Okay. Yes, 19th chapter Guru Maharaj. Okay. บทที่19นะคะกลืนไฟป่า Right. And in chapter 17, we heard how Krishna had also devoured a forest fire. แล้วในบทที่17นะคะเราก็ได้ฟังไปตอนที่กฤษณะเนี่ยได้กลืนไฟป่าเข้าไป So this is the second forest fire, right? In the summer, because very hot and dry in Vrindavan, and there's a lot of bamboo and leaves, so easily get a forest fire. เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็ถือเป็นการกลืนไฟป่าครั้งที่2ของกฤษณะนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตอนที่เป็นช่วงฤดูร้อนเนี่ยก็จะทำให้ป่าเนี่ยต้นไม้มันสีกันแล้วก็จะเกิดไฟป่า in chapter 17, what happened was it was after Krishna had punished Kaliya, and they were all very tired because Krishna was held in the clutches of Kaliya for a long time, and finally after a long time he came out of the water and danced on the hoods of Kaliya. ตอนนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือหลังจากกฤษณะเนี่ยต่อสู้กับคาลิยะใช่ไหมคะแล้วชาววรินดาวันทุกคนเนี่ยก็รอกฤษณะอยู่ทั้งวันกว่าจะกฤษณะขึ้นมาเนี่ยก็ตอบเป็นช่วงตอนเย็นแล้วทุกคนก็เหนื่อยมากพอเหนื่อยมากเนี่ยทุกคนก็เหมือนกับพักผ่อนที่ริมฝั่งแม่น้ำเลย So they were so tired they decided to just take rest on the bank of the Yamuna, but then during the night the fire came, they could feel the heat of the fire as it was coming to them. They were all going to burn, and all the people woke up and they came to Krishna and Balaram and prayed to Krishna and Balaram to save them, and Krishna swallowed the fire. แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็เริ่มรู้สึกร้อนนะคะเขาสามารถรู้สึกถึงความร้อนได้แต่ในสิ่งที่ทุกคนคิดก็คือมุ่งไปหากฤษณะกับบารามแล้วบอกว่าช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยแสดงกฤษณะเนี่ยก็เลยกลืนนะคะกลืนไฟป่านั้นเข้าไปทั้งหมด So here we have in chapter 19 Krishna and Balaram with their friends, the cowherd boys, and their cows, and they're wandering in the forest. แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็จะเห็นถึงเหตุการณ์ตอนนี้เนี่ยก็เป็นกฤษณะแล้วก็บารามนะคะพร้อมเพื่อนๆเนี่ยก็อยู่กันที่ป่าที่วรินดาวัน We know in Vrindavan, in Braja, there are 12 forests. แล้วเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าที่วรินดาวันนะคะจะมีป่าทั้งหมด12ป่า
All right, on each side of the Yamuna. The Yamuna flows through Braja, and on either side we've got different forests. ยมุนานะคะยมุนาเนี่ยแม่น้ำยมุนาจะไหลผ่านแล้วก็ทางทิศตะวันออกเนี่ยก็จะเป็นป่าอีกอันหนึ่งนะคะแต่ละแห่ง So the cows were in the forest and they began to wander on their own. They went looking for fresh grass and they went deeper and deeper into the forest. แล้วก็พอพาวัวไปกินหญ้าที่ป่าใช่ไหมคะปรากฏว่าวัวเนี่ยก็ไปลึกไปเข้าไปในป่าลึกนะคะลึกมาก And not only there were cows, there were also some buffalo and some goats also there. So all these animals, they were all wandering and they went looking for grass, and they went into this forest where there was a lot of sharp canes, canes like reeds, แล้วก็ตอนที่พาไปใช่ไหมคะไม่ใช่มีวัวอย่างเดียวแต่มีแม่วัวด้วยมีแพะด้วยมีกระบือด้วยนะคะก็พาเข้าไปกันให้กินหญ้านะคะแต่ในระหว่างที่ไปก็จะเจอสัตว์อื่นๆมากมายในป่าเพราะป่าจะมีอันตราย So the forest was full of all this cane, and just like I see here in Bengal, they grow also this jute. It's like cane, it grows up. So they have this kind of stuff growing in Vrindavan. It's like canes, very sharp, and can pierce the skin, and so it burns very easily. It easily gets on fire. มันเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะต้นไม้ชนิดหนึ่งหรือเป็นต้นหญ้าเนี่ยค่ะที่มันจะแบบว่าติดไฟได้ง่ายมากนะคะแล้วมันก็จะแบบเหมือนต้นไผ่หรือเปล่าไม่แน่ใจที่มันจะติดไฟได้ง่าย So Balaram and Krishna and the cowherd boys, they became worried because the cows and the animals had gone off on their own. And they didn't know where they'd gone. The forest was quite big and deep and dense, and they were worried. Where have our cows gone? และสทีนี้เนี่ยวัวพวกสัตว์ใช่ไหมคะก็เริ่มไปกินแบบในป่าลึกแล้วสทีนี้กฤษณะกับบารามเนี่ยก็เริ่มกังวลแล้วก็คิดว่าสัตว์พวกนี้ไปไหนกันหมดเนี่ยหายไปไหนกันหมดแล้วก็ต่างคนก็แต่ละตัวก็ไปแต่ละทิศแต่ละทางอะไร For the people of Vrindavan, the cows are their wealth. You can understand how wealthy somebody is by how many cows he has. แล้วสำหรับชาววรินดาวันนะคะวัวเนี่ยถือว่าเป็นสมบัติของเขาเราจะรู้ว่าคนหนึ่งเนี่ยรวยมากขนาดไหนก็ดูจากว่าคนนั้นเนี่ยมีวัวมากขนาดไหน Even they may not have much milk from the cows, but the cows will give cow dung, and that cow dung is valuable for fuel and valuable to put on the ground to keep away all the flies and mosquitoes. แล้วก็สิ่งที่ถึงแม้ว่าเขาจะมีวัวแต่ว่าวัวเนี่ยไม่ให้นมนะคะแต่ก็จะให้อย่างอื่นอย่างเช่นอุจจาระของวัวเนี่ยอันนี้นะก็จะเป็นมีประโยชน์มากเลยนะคะเขาสามารถเอาตรงนั้นเนี่ยไปขายได้ The cow dung is also antiseptic. That if somebody gets cut, they get some graze on something on the skin, they can just put some cow dung on it and they'll be protected. ขี้วัวนะคะยังเป็นเหมือนกับยาฆ่าเชื้อด้วยนะคะยาแก้อักเสบเลยยาฆ่าเชื้อเนี่ยที่เวลาแบบว่าถ้าเกิดว่าโดนบาดอะไรมาใช่ไหมคะสมัยนั้นเขาจะใช้ขี้วัวเนี่ยไปติดแผลไว้แล้วก็อีกแป๊บนึงแผลจะหาย One devotee tells he was in New Vrindavan and he got stung by a bee. He and another devotee, two of them, they got stung by bees. There's some bees there in New Vrindavan in the summertime.
and they got stung by bees. So one devotee who got stung, he thought, oh, I'm going to go into the town to see the doctor. I want to get some antibiotics. This is painful. This bee sting is really a problem. I'm going to go and see the doctor and I'll get him to give me some, maybe an injection, take some antibiotics. แต่เสด็จนี้มีสาวกอยู่ท่านหนึ่งนะคะที่นิวบรินดาวันปรากฏว่าเขาเนี่ยโดนผึ้งต่อยแล้วปรากฏว่าก็แบบเป็นแผลใช่ไหมคะแล้วก็เลยจะก็มีสาวกแนะนำว่าเนี่ยกำลังจะไปหาหมออยู่เพราะว่าจะต้องไปให้หมอดูอาจจะได้ยาฆ่าเชื้ออะไรอย่างนี้มา But the other devotee thought, oh, no, I'll just put some cow dung on it. So the devotee who put cow dung on his bee sting got cured very quickly. But the other devotee who went to see the doctor, he was sick for a few days. ก็มีสาวกโดนผึ้งต่อยเนี่ย2 คนนะคะ2 คนนี้โดนผึ้งต่อยทั้งคู่คนนึงบอกว่าโอเคไปหาหมอดีกว่าแต่อีกคนนึงบอกว่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยเดี๋ยวใช้ขี้วัวมาติดไว้ดีกว่าน่าจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าสาวกคนที่ไปหาหมอเนี่ยกลับมาเนี่ยเขากินยาแล้วก็ไม่สบายไปอีกหลายวันเลยนะคะแต่สาวกที่ใช้ขี้วัวเนี่ยรักษาเนี่ยปรากฏว่าเขาหายเลย And cow dung is also very good fertilizer to put on the soil, on the ground. Then when you put cow dung in the earth, then it helps the many things to grow much better. It's a very good fertilizer. แล้วก็อุจจาระของวัวนะคะก็ยังเป็นปุ๋ยที่ดีมากด้วยนะคะถ้าเกิดว่านำมาปลูกอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเอาขี้วัวใส่ไปในดินใช่ไหมคะเวลาเราปลูกอะไรก็แล้วแต่มันจะขึ้นเร็วมาก So the cowherd boys had to find out where the cows have gone so they could follow the path. They could see where the grass was all broken and where the cows had been eating the grass. So they followed that path. และเสร็จนี้นะคะเขาก็ไปหาวัวใช่ไหมคะกฤษณะบารามก็ตามไปก็ดูว่ามีทางไหนที่เป็นทางที่แบบว่าวัวเดินไปบ้างอะไรเงี้ยก็เดินตามไป When they were going through the path in the forest, they became very tired and very thirsty because it was summertime, hot. แล้วก็ตอนที่เดินไปในป่านะคะก็เดินไปเรื่อยๆแต่ว่าในระหว่างที่เดินตามนั้นก็ปรากฏว่าเหนื่อยนะคะเพราะมันเป็นช่วงฤดูร้อนแล้วก็เดินทางไกล As they went through the forest gradually, then they could hear the crying of the cows because the cows could understand they were lost and they were crying. แล้วพอเข้าไปลึกๆเนี่ยก็ปรากฏว่าก็เริ่มได้ยินเสียงนะคะเสียงร้องไห้พวกวัวเนี่ยปรากฏว่ากำลังร้องไห้อยู่นะคะ So when Krishna heard the cows crying, then Krishna began to call them by their names. And when Krishna called their names, then the cows would respond, moo, moo, moo. They would all respond, they would all play, they would reply to Krishna. แล้วพอกฤษณะเริ่มได้ยินเสียงวัวร้องไห้ใช่ไหมคะกฤษณะก็จะเริ่มเรียกชื่อของวัวแต่ละตัวนะคะพอวัวตัวไหนกฤษณะเรียกชื่อเนี่ยเขาก็จะตอบกลับนะคะเพื่อให้สัญญาเพื่อให้กฤษณะรู้ว่าเขาอยู่ไหนเขาจะตอบกลับว่าโม So the cows were very happy to be with Krishna and Balaram and all the other cowherd boys, and they were all together again. But when they were together, then this big fire suddenly surrounded them. และเสร็จหลังจากนั้นนะคะก็ปรากฏว่าหากันเจอนะคะแล้วว่าลูกวัวกับกฤษณะก็ทุกคนก็หากันเจอก็ดีใจมากแต่ปรากฏว่าตอนนี้ทุกคนหากันเจอแล้วเนี่ยป่าเนี่ยแต่ไฟลุกนะคะกลายเป็นว่ารายล้อมไปด้วยไฟป่า Some people say this fire was caused by the friend of Pralambasura because Balaram had just killed Pralambasura. บางคนนะคะก็จะบอกว่าความจริงป่าเนี้ยมันสาเหตุของไฟป่าเนี้ยมาจากปรัมบสุระเพราะว่าเพื่อนของปรัมบสุระเนี่ยน่าจะทำให้อันเนี้ยเกิดขึ้นเพราะว่าบาลารามเนี่ยเพิ่งสังหารมารตัวนี้ไป So when this fire was surrounding them all the cows and the cowherd boys, they all came to Krishna and Balaram
because they knew Krishna, that Krishna had saved them before, and they knew he was very powerful, and they remembered also what Garga Muni had said. Garga Muni, at the time of the birth of Krishna, he said, if they're in any danger, this boy, Krishna, will help you to overcome all the obstacles. แล้วก็ตอนนั้นนะคะก็ปรากฏว่าไฟลุกเนี่ยทุกคนก็อยู่ในความวิตกกังวลนะคะแต่ก็นึกถึงคำพูดของการกามุนีได้นะคะซึ่งการกามุนีเนี่ยบอกไว้เลยว่าเมื่อใดก็แล้วแต่ที่พวกเธอรู้สึกกังวลหรือมีความกลัวเนี่ยให้คิดถึง Krishna เพราะ Krishna เนี่ยจะสามารถช่วยได้ So they prayed to Krishna and Balaram that we're your friends, you please protect us. แล้วก็เพราะฉะนั้นพวกเขานะคะก็อ้อนวอนนะคะ Krishna กับบาลารามบอกว่าพวกเราเนี่ยเป็นเพื่อนของท่านนะได้โปรดช่วยเราด้วย We don't know anybody else but you. You and Balaram, we know you're very powerful. You can protect us. So we just simply take shelter of you. พวกเราเนี่ยไม่รู้จักใครเลยนอกจากเธอกับบาลารามเพราะเราเนี่ยไม่มีใครเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยจะขอพระองค์เนี่ยเป็นที่พึ่ง And they said, it's not right, we should suffer in this way. We're your friends, you please help us. มันไม่ใช่แล้วนะเราเป็นเพื่อนของเธอเราไม่อยากจะแบบทรมานแบบนี้ได้โปรดพระองค์ช่วยเราด้วย So Krishna could hear the voices of his friends and he was sympathetic to them. He didn't like them to be afraid. He told them, you don't have to be afraid. Don't worry. และเสด็จกฤษณะก็บอกกับเพื่อนๆว่าพวกเธอไม่ต้องห่วงนะฉันอยู่เดี๋ยวฉันดูแลเองพวกเธอไม่จำเป็นต้องกลัว He said, but close your eyes. I don't want you to see. Just close your eyes. แต่ฉันเนี่ยอยากจะให้พวกเธอทุกคนเนี่ยหลับตาเพราะฉะนั้นไม่อยากจะให้เธอเห็น And at first the cowherd boys were thinking, what? Close our eyes? How will that save us? The fire's coming. We have to get out of here. But Krishna said, no, just have faith. Just close your eyes. I will protect you. แต่นี้บางคนนะคะเด็กเลี้ยงวัวบางคนก็บอกว่าเฮ้ยจะให้เราหลับตาได้ไงเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยแล้วเราต้องวิ่งหนีไม่ใช่เราไฟป่ามันกำลังลุกอย่างงี้แล้วกฤษณะจะมาให้เราหลับตาแบบนี้ได้ยังไงอะไรบางคนก็รู้สึกขาน And then Krishna made this fire. He made this fire into a little drop of water which appeared on his hand. And that little drop of water, Krishna drank it. He swallowed the whole forest fire. He made that whole forest fire into a little drop of water and it appeared on his hand and Krishna drank that water. So this was how he put out the forest fire. และสิ่งที่กฤษณะทำนะคะกฤษณะเนี่ยก็ทำให้ไฟป่าที่ลุกนะคะกลายเป็นน้ำหนึ่งหยดและหลังจากนั้นเนี่ยพระองค์ก็ทรงกลืนน้ำนั้นเข้าไปนะคะก็อันนี้ก็คือการกลืนไฟป่าของพระองค์นั่นเอง So the boys, they had closed their eyes and they were unconscious. They didn't know what to do. But then when they opened their eyes again, they saw they were not there in that same forest anymore. Krishna moved them to another forest, to Bandiravan. และเสร็จทีนี้นะคะพอเด็กๆเนี่ยทุกคนก็หลับตาไปหลังจากที่ลืมตาขึ้นเนี่ยปรากฏว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในป่าเดิมแล้วนะคะกลายเป็นว่าไปอยู่ในอีกที่หนึ่งนะคะพอลืมตามาเนี่ยปรากฏว่าอยู่ในป่าอีกแห่งหนึ่ง In that Bandiravan forest, there was a big banyan tree. And the cowherd boys, they always liked to play around that tree. So Krishna transported everybody back to the Bandira forest under the banyan tree. Not only the cowherd boys, all the cows and everything, they were all saved and put in the Bandira forest. ปรากฏว่าพอลืมตาออกมาอีกทีหนึ่งนะคะตัวเองเนี่ยไปปรากฏอยู่ที่ป่าที่ชื่อว่าบันดีระนะคะเป็นป่าอีกแห่งหนึ่งเลย
So the cowherd boys were astonished to see. They were so surprised that they were safe so easily from the fire. Krishna had protected them. เพราะฉะนั้นเด็กเลี้ยงวัวนะคะก็รู้สึกแปลกใจมากแล้วก็รู้สึกว่ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร And they were thinking, you know, if Krishna saved us from this forest fire, maybe he's a demigod. And if he's a demigod and we're playing with him, then maybe we're also demigods. So in this way, it became very happy that, oh, we're demigods. Oh, very nice. แล้วแสดงในเด็กเลี้ยงวัวนะคะเขาก็บอกว่าเฮ้ยกฤษณะเนี่ยมาทำให้เราเนี่ยพ้นจากภัยจากไฟป่าอย่างนี้ได้ไงแถมย้ายเรามาอยู่อีกป่าอีกแห่งหนึ่งด้วยกฤษณะต้องเป็นเทวดาแน่นอนแล้วถ้าเกิดกฤษณะเป็นเทวดาเนี่ยเราก็เป็นเพื่อนกฤษณะเราก็เล่นกับกฤษณะเราก็ต้องเป็นเทวดาแน่นอนเฮ้ยสรุปเราเป็นเทวดาเหรอนี่เอาทุกคนก็ดีใจกันใหญ่ฮะหลงหาว่าตัวเองเป็นเทวดาSo that way Krishna and Balaram in the evening they could go back to Vrindavan. They entered the village of Vrindavan playing their flutes, and all the gopis, everybody came out to receive them. และเสร็จนี้นะคะหลังจากนั้นก็ทุกคนนะคะก็กลับบ้านนะคะก็กลับไปสู่ป่าวินดาวันเหมือนเดิมนะคะแล้วก็โกปีทั้งหลายเนี่ยก็ออกมาเพื่อจะต้อนรับ So in the forest, Krishna had put out the fire and he saved the cowherd boys. อาจารย์ในป่านะคะกฤษณะก็จัดการกับไฟป่าแล้วก็ปกป้องเพื่อนๆเด็กเลี้ยงวัวทั้งหลาย Now in the evening, he's come back to Vrindavan and he's putting out the fire of separation, which is in the hearts of all the gopis. และหลังจากที่พระองค์ได้กลับมานะคะพระองค์ก็เอาไฟนั้นนะคะออกมาโดยผ่านทางความรู้สึกแห่งความห่างเหินจากพวกโกปี Yeah, because all the gopis, they were feeling the separation from Krishna. And while he's away, for the gopis, one moment is like 12 years. เพราะฉะนั้นเวลาที่พระองค์เนี่ยห่างไกลจากพวกโกปีใช่ไหมคะ1 นาทีเนี่ยพวกเขาเนี่ยรู้สึกเหมือนกับ12 ปี Right? Lord Chaitanya says about this in the Shikshastikam. Yugayitam namashena chakshusha pravrishayitam shunyayitam jagat sarvam govinda virahe name. O Govinda, feeling your separation, I am considering one moment to be like 12 years or more. Tears are flowing from my eyes like torrents of rain. I am feeling all vacant in this world in your absence. ก็เหมือนกับที่พระองค์เจ้าใจตัญญานะคะได้กล่าวไว้ในศิสตาสตกรรมนะคะใน1 บทนั้นกล่าวไว้ว่าในการที่ข้าพเจ้าเนี่ยจะต้องอยู่ห่างเหินจากพระองค์เนี่ยหรือว่าไม่เห็นพระองค์เนี่ย1 นาทีเนี่ยจะเปรียบเสมือนกับ12 ปีสำหรับข้าพเจ้าแล้วมันก็ทรมานหัวใจเหลือเกินแล้วก็มันทำให้น้ำตาเนี่ยของข้าพเจ้าเนี่ยไหลลงมาเป็นแม่น้ำแล้วก็มันเป็นความรู้สึกแห่งความเจ็บปวดเหลือเกินที่จะไม่ได้เห็นพระองค์ Okay, so that's the end of chapter 19. It's a very short chapter. We're going to go on to chapter 20, which is a big chapter, and Krishna is going to describe about autumn. แล้วตอนนี้ก็จบไปแล้วนะคะบทที่19เนี่ยสั้นมากเลยนะคะนิดเดียวก็จบไปต่อไปเนี่ยบทที่20เนี่ยจะเป็นบทที่ยาวนิดนึงนะคะ So Balaram had killed Pralambasura, right? Balaram killed 2 demons, remember? Remember which demons he killed? เพราะฉะนั้นบัลลารามนะคะสังหารมารไป2 ตัว1ก็คือพารัมบาสุระเมื่อบทเพิ่งผ่านไปและอีกตัวหนึ่งคืออะไรคะเรนุกาสุระเรนุกาสุระ What demon? เรนุกาสุระ Renukasura and Pralambasura. Denukasura. Right? Denuka. Okay. Not Renuka. Renuka is a woman. She was the wife of
the great sage. Renuka. Denuka. Denuka. The ass demon, right? And then Balaram also killed Pralamba Sura. Okay. So เพราะฉะนั้นบาลารามสังหารมาร2ตัวนะคะตัวหนึ่งก็คือเดนุกาสุราและอีกตัวหนึ่งก็คือปารัมบาสุระเดนุกาสุราก็คือมารที่เป็นลานะคะ So all of these miracles had been happening in the forests in Vrindavan, and the people in Vrindavan were all talking how Balaram killed Pralambasura and how Krishna had swallowed the forest fire. แล้วก็ในชาววรินดาวันนะคะเขาจะพูดคุยกันเกี่ยวกับการลีลาที่ว่าบาลารามสังหารมารตัวไหนแล้วก็กฤษณะสังหารมารตัวไหน The cowherd boys, they had been with Krishna, they'd seen it, so they told their father, and then their father would tell their mother, and in this way everybody in the village, everybody began to know about what Krishna and Balaram had been doing. แล้วคุณแม่ก็จะได้ข่าวมาใช่ไหมคุณแม่ก็จะเล่าให้คุณพ่อฟังคุณพ่อก็จะเล่าให้เพื่อนคุณพ่อฟังอะไรอย่างนี้นะในลักษณะนี้เนี่ยคือที่บรินดาวันเขาก็จะรู้กันหมดเลยว่าตลอดทั้งวันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยทุกคนก็จะพูดถึงเรื่องราวลีลาของกฤษณะอยู่ So all the people in Vrindavan, they thought Krishna and Balaram, they must be demigods. They have come to Vrindavan just to be children here in our village, but they're actually demigods. แสดงทุกคนนะคะที่วรินดาวันก็จะพูดกันว่ากฤษณะกับบาลารามเนี่ยพวกเขาเนี่ยต้องเป็นเทวดาแน่เลยพวกเขาเนี่ยมาที่วรินดาวันเนี่ยเพื่อที่จะมาช่วยพวกเราแล้วมาทำเป็นเด็กแน่เลยมาปลอมตัวเป็นเด็ก So we were hearing about the summertime, how very hot, and especially in Vrindavan can be very, very hot, and that's why you get the forest fire. So after the heat of the summer, then the rainy season comes, and people are all very glad, relief to get some rain, cool everything down. และตอนนั้นเนี่ยก็เป็นตอนฤดูร้อนใช่ไหมคะทุกคนก็รู้สึกร้อนมากหลังจากนั้นผ่านไปก็จะเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะหรือว่าใบไม้ผลินั่นเองซึ่งมันจะเป็นฤดูที่ดีมากแต่ทุกคนก็มีความสุข So instead of the heat of the sun, you've got big clouds covering the sun, and the clouds are full of rain, full of water, and the people are very happy. They think, oh, good, it's going to rain. และเสด็จนี้หลังจากที่พอฤดูนี้มานะคะก็เริ่มมีหมอกนะคะมีเมฆเนี่ยบังพระอาทิตย์กันแล้วก็มีเมฆมากเนี่ยก็จะฝนจะเริ่มมาทุกคนก็เริ่มตื่นเต้นมากว่าฝนจะตกแล้ว And sometimes, of course, there'll be storms, there'll be thunder and lightning. This is also pleasure for the people. They're happy that, oh, very nice. และบางครั้งฝนตกใช่ไหมคะก็จะมีฟ้าผ่ามีสายฟ้าแลบอะไรอย่างนี้แต่ว่าผู้คนเนี่ยก็จะดีใจกันมากว่าดีใจที่ได้เห็นฝนตก So this rainy season is like it's just like the three modes of nature. เพราะฉะนั้นฤดูฝนตกนะคะก็เปรียบเสมือนกับ3ระดับแห่งธรรมชาติวัตถุ The sky is like the supreme Brahman. ท้องฟ้าเนี่ยเปรียบเสมือนกับบราหมันสูงสุด And we are all the tiny living entities. We're little sparks of the Brahman. แล้วก็เราเนี่ยเป็นดวงวิญญาณเล็กๆน้อยๆนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของบราหมันอันยิ่งใหญ่ We're all part of the Brahman, but we're affected by the material energy. เราเป็นส่วนหนึ่งของบราหมันนะคะแต่เราเนี่ยโดนพลังงานวัตถุเนี่ยปกคลุมไว้อยู่ And so the sky, the cloud can never cover all the sky, but the cloud can cover a part of the sky. เพราะว่าเมฆนะคะไม่สามารถที่จะปกคลุมท้องฟ้าได้ทั่วนะคะแต่ว่าสามารถ
ปกคลุมท้องฟ้าได้บางส่วนเท่านั้น And we are also just a part of Krishna. Krishna is the supreme, and we're just a tiny part of Krishna. แล้วเราก็เหมือนกันนะคะเราก็กฤษณะเนี่ยทรงเป็นองค์พระขวานสูงสุดแต่ว่าเราเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเป็นเสี้ยวเล็กๆของพระองค์นะคะ And because we're only a tiny part, we get affected by the material energy. That's why we're in the material world. เพราะว่าเราเนี่ยเป็นเศษเสี้ยวหนึ่งเล็กๆนะคะซึ่งโดนปกคลุมโดยพลังงานวัตถุเนี่ยก็เลยทำให้เราเนี่ยเป็นนักวัตถุไป But the Brahma Jyoti, that's like the shining sun. บรหมโจตีเนี่ยเปรียบเสมือนกับพระอาทิตย์ที่ส่องแสง And the Brahma Jyoti is full of many rays, many particles coming out from the sun, many rays which come from the sun. So that's like Krishna is like the supreme sun, and from Krishna come all the rays, all the parts and parcels. เพราะฉะนั้นจากพระอาทิตย์นะคะพระอาทิตย์เนี่ยก็เหมือนกับเป็นกฤษณะใช่ไหมคะจากพระอาทิตย์เนี่ยก็จะมีแสงสว่างที่ส่องออกมานะคะแสงที่ส่องออกมาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในพลังงานของพระองค์เหมือนกัน So some of the living entities, some of us we're affected by the material energy, and some are not. Some are pure; they're not affected. เพราะฉะนั้นแล้วนะคะบางดวงวิญญาณเนี่ยก็จะโดนนะคะโดนพลังงานวัตถุเนี่ยปกคลุมแต่ว่าบางดวงวิญญาณเนี่ยก็จะไม่ได้โดนตรงนี้ Right? There's conditioned souls here in the material world. We're the conditioned souls, but there's pure souls in the spiritual world. They're also souls. They're also parts and parcels of Krishna, but they're pure. They're not affected by the material energy. So they're in the spiritual world. เพราะฉะนั้นนะคะดวงวิญญาณนะคะดวงวิญญาณที่เป็นเศษส่วนเล็กๆเนี่ยก็มีอยู่มากนะคะบางดวงวิญญาณเนี่ยจะโดนพลังงานวัตถุเนี่ยควบคุมอย่างเช่นพวกเรานะพวกเราเป็นดวงวิญญาณที่โดนพลังงานวัตถุควบคุมแต่ก็มีดวงวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยนะคะดวงวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือเป็นดวงวิญญาณที่อยู่ที่โลกทิพย์ If we want to get into the spiritual world, we have to get free of the material energy. ถ้าเราเนี่ยอยากจะไปอยากจะเป็นดวงวิญญาณที่บริสุทธิ์หรือไปที่โลกทิพย์เนี่ยเราก็ต้องทำตัวเองให้บริสุทธิ์ขึ้น And in the Bhagavad Gita, Krishna tells us how to get free of the material energy. He says, simply surrender to me and I will free you. และในพระคัมภีร์นะคะคริชนาก็บอกไว้ว่าจะไปที่โลกทิพย์ได้ไงก็ไปได้โดยที่เราเนี่ยจะต้องทำให้โดยที่เราเนี่ยจะต้องสิโรราบต่อพระองค์และพระองค์บอกว่าพระองค์เนี่ยจะทำให้เราเป็นอิสระจากผลบาปทั้งปวง So for about 8 months of the year, the sun is taking the water from all the different places on the land. And this water is all there in the shape of clouds. เพราะฉะนั้นนะคะเป็นระยะเวลาประมาณ8 เดือนค่ะที่พระอาทิตย์เนี่ยจะดูดนะคะใช้ความร้อนเนี่ยเอาเป็นละอองไอน้ำนะคะขึ้นไปก่อตัวเป็นเมฆใช้เวลาทั้งหมด8 เดือน And Prabhupada compares this to the government which takes taxes from all the people in the kingdom. แล้วเพราะว่านะคะก็เปรียบเทียบตรงนี้นะคะเหมือนกับรัฐบาลนะคะที่เก็บภาษีจากประชาชน Paying taxes is like the sun taking the water from the earth. The sun evaporates the water from the earth, but when we need the water, then the clouds pour the water back onto the ground. เพราะฉะนั้นก็เหมือนกันนะคะพระอาทิตย์เนี่ยก็จะดูดใช้พลังงานแสงนะคะดูดละอองอนุของน้ำเนี่ยขึ้นไปลอยตัวขึ้นไปเป็นเมฆแล้วเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่แผ่นดินโลกเนี่ยเริ่มแห้งแล้งใช่ไหมคะพระอาทิตย์ก็จะให้น้ำโดยในรูปของฝนตอบแทนเหมือนกันกับรัฐบาล
And so in India, we have the rainy season. That's usually at the time of Chaturmasya, the 4 months of austerity, because you can't travel at that time. So much rain, everything is flooded. So you just stay in one place. And so that's when the clouds are distributing the rain all over the land. It's a good time for the farmers to plant and to start their growing crops. เพราะฉะนั้นฤดูฝนเนี่ยก็จะประมาณ4 เดือนหรือที่เราเรียกกันว่าจตุรมาสนั่นเองนะคะตอนช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่พวกนักบวชจะไม่เดินทางนะคะจะอยู่กับที่หนึ่งแล้วก็จะปฏิบัติความเพียรแล้วก็มันจะเป็นเวลาที่ดีสำหรับชาวนาในการที่เขาจะปลูกผักหรือว่าทำไร่ทำนาเกษตรกร In the same way, the government, they get the people to pay taxes, and then when the people need, then the government will give benefit to the people. They'll build nice roads, and they'll build schools and universities and hospitals. They'll build things to take care of all the people because they paid the taxes. So they use the taxes. The government uses the taxes to build nice facilities to take care of the people. และทีนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็เหมือนกันกับรัฐบาลนะคะรัฐบาลเนี่ยเขาจะเก็บภาษีจากประชาชนนะคะเขาจะเก็บไปแล้วเขาก็จะให้สิ่งดีๆกับประชาชนตอบแทนขึ้นมาอย่างเช่นอาจจะเป็นการสร้างถนนสร้างทางด่วนหรือสร้างความสะดวกสบายต่างๆให้กับประชาชนในประเทศ And then during the rainy season there will be winds. The wind will blow the clouds around so that the clouds will distribute the water in the different places. และหลังจากนั้นนะคะก็จะมีเป็นลมนะคะลมเนี่ยก็จะพัดนะหน้าที่ของลมก็คือจะพัดพาหมู่เมฆเนี่ยไปในทิศทางต่างๆเพื่อให้น้ำเนี่ยตกไปทุกที่นะคะทุกที่เนี่ยจะได้รับน้ำอย่างทั่วถึง So these clouds, they're just like a rich person when he has got a lot of money. But when in times of need, when the people are in need, he will distribute all his money for the benefit of needy people. แล้วก็เหมือนหมู่เมฆเนี่ยที่มีฝนอยู่มากๆเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับคนรวยเช่นกันนะคะคนรวยเนี่ยถ้าเขาเนี่ยจะมีสมบัติอยู่มากแต่ก็จะมีครั้งที่เขาเนี่ยไปแจกจ่ายของเลยให้กับคนจนนะคะอันนั้นน่ะก็เปรียบเสมือนกับฝนที่เมฆที่ให้ฝน So the clouds, they give the water all over the planet. In the same way, the rich man, he may give away all of his wealth for the benefit of other people. เพราะในลักษณะเดียวกันนะคะเหมือนกับที่หมู่เมฆเนี่ยจะให้ฝนเนี่ยกระจายไปทั่วใช่ไหมคะเหมือนกันกับคนรวยที่มีสมบัติมากๆแล้วเขาเนี่ยแจกจ่ายให้กับคนจนหรือว่าคนที่เขาต้องการ And Prabhupada gives an example about the father of Lord Ramachandra, Maharaj Dasarath, how he would give charity to people. ศิลปพานะคะให้ตัวอย่างของพระบิดาของพระรามนะคะที่ชื่อมหาราชดัสรัต So when it rains, the clouds, they will pour water everywhere. They will pour water even on the ocean and on the rocks, not just only on the land. So in the same way, Maharaj Dasarath, he would give charity to everybody. เพราะฉะนั้นนะคะตรงนี้ก็ได้อธิบายไว้ว่าเหมือนกับหมู่เมฆเนี่ยที่จะแจกจ่ายน้ำฝนไปให้ทุกคนใช่ไหมคะก็เหมือนกับมหาราชดัสรัตเหมือนกันนะคะที่จะแจกจ่ายเงินทองเนี่ยให้กับทุกคนอย่างกว้างขวางโดยไม่เลือกเลยนะคะเหมือนกับฝนที่ฝนจะตกทุกที่ He wouldn't care if the person is in need or not. If he wants to take the charity, he would give him. He didn't mind to give to everyone. อาจารย์เขานะคะจะไม่สนใจเลยว่าคนนั้นเนี่ยจะขาดแคลนหรือว่าไม่ขาดแคลนนะคะถ้าเกิดคนนั้นเนี่ยอยากจะได้ท่านเนี่ยก็จะให้เป็นทานไป So before it rains, all the ground and everywhere looks very dry
and very weak, you know, has not much life. But after the rain, then it becomes very green and everything appears to be nice and healthy and strong. เพราะฉะนั้นก่อนฝนตกนะคะบนผิวโลกเนี่ยเกือบจะไม่มีพลังงานเหลืออยู่เลยมันจะดูเหมือนกับขาดแคลนมากนะคะแต่หลังจากฝนตกเนี่ยมันจะดีขึ้น So this is like a person who does tapasya, some austerity to get some material desire. หลังจากมีฝนตกนะคะก็จะทำให้โลกทั้งหมดเนี่ยเขียวชอุ่มแล้วก็มีธัญญาหารธัญพืชที่เต็มไปหมดเพราะฉะนั้นเหมือนกันกับคนที่ปฏิบัติสมถะความเพียรนะคะเพื่อผลทางวัตถุ So just like during the rainy season, when it rains, then the earth begins to flourish. We see everywhere nice and green and many plants growing nicely. So it's like that. The person fulfills his material desires. เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดว่าเหมือนกับที่โลกนะคะมีฝนตกพอมีฝนตกเนี่ยพื้นที่ทุกอย่างพืชเนี่ยพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆมันก็จะขึ้นมาเขียวชอุ่มแข็งแรงมีสุขภาพที่ดีใช่ไหมคะเหมือนกันกับคนที่ปฏิบัติความสมถะเพื่อผลประโยชน์บางอย่างนะคะเวลาเขาได้รับสิ่งนั้นเนี่ยเขาก็จะดูมีชีวิตชีวาเหมือนกับพืชที่ได้นั้น Sometimes you have a bad government and people they want to get rid of the government. And to get rid of the government, they do great austerities and they have to fight a lot. And finally, they may get control. They become the new government. And when they become the new government, then they give themselves nice salaries and they become very opulent. แล้วก็เหมือนกันนะคะบางที่เนี่ยอาจจะมีรัฐบาลที่ไม่ดีนะครับถ้าเกิดว่าที่ไหนมีรัฐบาลที่ไม่ดีเนี่ยประชาชนก็จะออกมาประท้วงกันหรือว่าจะทำความสมถะต่างๆนะคะอาจจะต้องไปต่อสู้อะไรอย่างนี้ก็เพื่อที่จะได้รับชัยชนะมาแล้วก็ให้การปกครองแบบรัฐบาลเก่าเนี่ยออกไปแล้วรัฐบาลใหม่มาปกครองเนี่ยก็เขาก็จะปรับในหลายๆส่วนอาจจะทำให้ประชาชนเนี่ยมีเงินเดือนที่ดีขึ้นมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น So it's good to do some austerity and penance, but we should do it for spiritual benefit. We shouldn't do it to get material benefit. อาจารย์การปฏิบัติความสมถะเนี่ยมันดีแต่มันควรที่จะทำไปเพื่อให้เราเนี่ยได้รับผลประโยชน์ที่เป็นทิพย์ไม่ควรเป็นผลทางวัตถุ People want material happiness, that's going to be temporary, but spiritual happiness is eternal. ถ้าเกิดว่าผู้คนทำไปเพื่อให้รับผลประโยชน์ที่เป็นวัตถุเนี่ยอันนั้นน่ะมันไม่ถาวรมันเป็นสิ่งชั่วคราว So only less intelligent people will do austerity to get material benefit. เพราะฉะนั้นผู้ที่มีปัญญาน้อยเท่านั้นที่เขาเนี่ยจะปฏิบัติสมถะเพื่อให้ได้รับความสุขทางโลกวัตถุ Another point about the rainy season is that in the evening there's an insect which glows. We call them glowworms. They give off their bodies give off this light, and they're always visible on the top of the trees. และในฤดูนั้นนะคะมันจะมีแมลงตัวหนึ่งนะคะที่หางเนี่ยจะเป็นไฟที่เราเรียกกันว่าแมงเม่าว่ะ So because it's the rainy season, there's so many clouds, we cannot see the stars and we cannot see the moon. They're not visible. All you can see is these insects which are on the top of the tree which are glowing. เพราะฉะนั้นในระหว่างฤดูฝนในตอนเย็นนะคะก็จะมีพวกหิ่งห้อยเนี่ยปรากฏให้เห็นนะคะอยู่บนต้นไม้บินไปบินมา So in the same way in the Kali Yuga you get people who are really atheists but they become very prominent, and the people who follow the Vedas and who do spiritual practice nobody knows about them, but the people who are prominent are all rascals and cheaters and atheists.
ราะฉะนั้นในเช่นเดียวกันนะคะในกาลียุคเนี่ยผู้คนเนี่ยจะให้ความสนใจกับนักวัตถุนิยมเนี่ยมากนะคะเขาจะเป็นคนดังเป็นคนที่รู้จักกันแต่ว่าจะไม่ค่อยมีใครเนี่ยให้ความสนใจกับผู้ที่ปฏิบัติธรรมนะคะหรือว่าผู้ที่มีความรู้พระเวทมากนะ So the Kali Yuga is like the cloudy season, like the rainy season for the living entities. เพราะฉะนั้นกาลียุคเนี่ยในกาลียุคใช่ไหมคะก็เปรียบเสมือนกับฤดูฝนสำหรับดวงวิญญาณ The real knowledge is covered, and instead people just think only about sense gratification. ความรู้ที่แท้จริงเนี่ยโดนปกคลุมไปใช่ไหมคะแล้วก็ผู้คนเนี่ยจะคิดแต่เรื่องสนองประสาทสัมผัสอย่างเดียว And people make up their own ideas about religion. They have their own ideas. They don't follow scriptures. They're just like these worms which are on the trees. แล้วก็ผู้คนเนี่ยก็จะไม่สนใจกันนะคะแล้วก็พวกเขาเนี่ยก็เหมือนกับเป็นเหมือนกับหิ่งห้อยนะคะที่จะบินไปบินมาบนต้นไม้ And the real religious people who are actually following scriptures, nobody notices them. แล้วเขาจะสร้างหลักศาสนาขึ้นมาเองแบบแนวที่เขาคิดเองนะคะอย่างนั้นจะมีอยู่เยอะแต่ว่าคนที่ปฏิบัติตามหลักศาสนาจริงๆเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นที่รู้จักกันมากนะ So we're meant to take advantage. We're meant to be guided by the light from the sun and the moon and the stars. ความจริงแล้วเนี่ยเราเนี่ยควรที่จะได้นำทางหรือได้รับความรู้จากแสงของพระอาทิตย์พระจันทร์แล้วก็ดวงดาว But people just follow they look at these insects, these creatures on the top of the trees, and they take light from them. They think this is the real light. ผู้คนในสมัยนี้นะคะก็ไปเอาประโยชน์กับแค่แสงจากหิ่งห้อยนะคะคิดว่านั้นเนี่ยเป็นแหล่งที่มาของแสงจริงๆแล้วก็มัวแต่ชื่นชมกับสิ่งนั้นอยู่นั่น But just like sometimes in the rainy season, sometimes the clouds will become clear. And when the clouds become clear, then the moon and the stars and the sun become visible. And then it's very good. และบางครั้งนะคะในฤดูนี้เนี่ยก็จะทำให้เมฆเนี่ยใสใช่ไหมพอเมฆท้องฟ้าใสเนี่ยมันก็จะทำให้เห็นทุกอย่างได้ง่ายขึ้นจะเห็นพระอาทิตย์ได้ง่ายขึ้นเวลาท้องฟ้าใสจะเห็นพระจันทร์จะเห็นดวงดาวจะสามารถเห็น So in the Kali Yuga, sometimes there are some advantages. เพราะแล้วก็ในกาลียุคนะคะก็จะมีข้อดีอยู่บางประการบางครั้งก็จะมีข้อดี And the advantage in the Kali Yuga is how Lord Chaitanya comes to teach everybody to chant the holy name. แล้วก็ข้อดีในสำหรับกาลียุคก็คือตอนที่พระเจ้าใจตญานะคะพระองค์ทรงลงมาแล้วก็สอนเรา People should take advantage of this Krishna consciousness movement. It's the real light. สอนเราเกี่ยวกับ Krishna จิตสำนึกนะคะเพราะฉะนั้นผู้คนเนี่ยควรที่จะช่วยโอกาสตรงนี้นะคะนำเอา Krishna จิตสำนึกมาปฏิบัติอย่างจริงจัง Then Sukadeva Goswami gives another example. Sukadeva Goswami is preaching to Maharaj Parikshit, and he's telling him, he said, when it first rains, he said, there's some thundering sound, and then it starts to rain. And when the rain starts, then all the frogs begin to croak. แล้วก็มีตอนที่สุกเดวโกสวามีนะคะจะเล่าให้ปริชิตมหาราชฟังบอกว่าในตอนช่วงฤดูฝนเนี่ยเวลามีฝนตกลงมามากเนี่ยแล้วหลังจากฝนหยุดเนี่ยก็จะมีเสียงนกเนี่ยเสียงกบเนี่ยร้อง So this sound of the frogs croaking, this is like the students who start reading their books when they study. เพราะฉะนั้นการร้องของเจ้ากบเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับนักศึกษาเนี่ยที่เขากำลังจะเปิดหนังสือเพื่อที่จะเริ่มศึกษาอ่านหนังสือ So young students,
they're not very good at getting up in the morning. So to wake them up, you have to ring a bell, just like in the temple here in Mayapur. They come around with a bell, ring the bell, 3:30 in the morning, wake everybody up. ก็ถ้าเกิดนักเรียนใหม่ใช่ไหมคะก็อาจจะยังไม่มีนิสัยการตื่นเช้ามาอ่านหนังสือเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีระฆังหรือว่ามีนาฬิกาปลุกอย่างที่มายาปูรนะคะตี 3:30เนี่ยจะมีคนมาเคาะระฆังแล้วก็เรียกปลุกให้ทุกคนตื่น And so immediately they hear the sound of the bell, people will jump up and they go and take bath, do their morning duties, and then they'll sit down and study the Vedas and chant japa. หลังจากเสร็จภารกิจการตื่นนอนใช่ไหมคะหลังจากอาบน้ำทุกอย่างเสร็จเนี่ยก็จะมาเจอกันแล้วก็จะเริ่มสวดภาวนามหามนต์ So in the same way in the Kali Yuga, everybody is sleeping, but when the big great devotee comes, then he calls everyone, he wakes everyone up and gets them all to start chanting the holy name. ก็จะเหมือนกันกับในกาลียุคนะคะทุกคนเนี่ยหลับอยู่ในความมืดนะคะแต่เมื่อมีสาวกมาเนี่ยหรือมีอาจารย์มาเนี่ยภูเขาผู้นั้นเนี่ยจะปลุกนะคะปลุกดวงวิญญาณผู้หลับไหลให้ตื่นขึ้นมา So in the rainy season, there are many small ponds and lakes and little pools. They become filled with water. During the year, most of the year, they're dry. But when the rainy season comes, then they become filled with water. เพราะฉะนั้นนะคะในฤดูฝนเนี่ยก็จะมีบ่อเล็กๆบ่อน้ำนะคะซึ่งอันนั้นเนี่ยบางทีก็จะไม่เต็มแต่ว่าเมื่อไหร่ที่ฤดูฝนมาเนี่ยก็จะทำให้บ่อน้ำเหล่านั้นเนี่ยเต็ม This is just like materialistic people. Materialistic people, they may become a little opulent and they have a nice home and children and a bank balance and they appear to be doing very nice. But immediately after something, they can become dry again, just like the ponds in the heat of the summer, they dry up, no water. ตัวอย่างนี้นะคะก็ได้เปรียบไว้กับนักวัตถุนิยมนะคะซึ่งเขาเนี่ยอาจจะมีทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีบ้านมีรถมีสมบัตินู่นนั่นนี่แต่ว่าหลังจากระยะเวลาผ่านไปเนี่ยสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเขาก็อาจจะสูญเสียมันไปได้ก็เหมือนกับบ่อน้ำนะคะที่มีน้ำในช่วงฤดูฝนแต่พอเริ่มเข้าฤดูร้อนหรืออะไรมันก็จะแห้งผากลงไป Prabhupada often quoted about a poet. There's a famous Bengali Indian poet, Vidyapati, and he says that the happiness from family life is like the drop of water in the desert. เพราะว่านะคะชอบอ้างจากนักเขียนคนหนึ่งมาพูดนะคะเขาชื่อว่าวิทยาปตินะคะของที่อินเดียนะเขาจะบอกว่าความสุขจากชีวิตคฤหัสถ์เนี่ยเปรียบเสมือนกับน้ำหนึ่งหยดความสุขที่เราได้รับน้ำหนึ่งหยดตอนที่เราเนี่ยต้องอยู่ในทะเลสาบ So one drop of water when you're in a desert, when you're in the desert, you're very dry, you want water, and if you just give you one drop, it's not going to help you very much. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยค่ะอยู่ในมหาสมุทรใช่ไหมคะมหาสมุทรทะเลสาบเวลาเราอยู่ในทะเลสาบเราก็จะมีความกระหายเป็นอย่างมากถ้าเกิดเราได้รับน้ำหนึ่งหยดเนี่ยมันก็จะไม่ได้ช่วยให้ความกระหายของเราเนี่ยลบเลือนไปได้ So the same way we're looking for happiness, but we're trying to find the happiness in the form of our family and friends and mundane love. We're thinking will make me happy, but that happiness is just like a drop of water in the desert. เพราะฉะนั้นก็เหมือนกันกับเรานะคะเราก็คิดว่าเราเนี่ยจะมีความสุขจากสังคมจากเพื่อนจากครอบครัวลูกหลานภรรยาหรือว่าคนรักนะคะนั้นก็ได้เปรียบเทียบไว้กับน้ำหนึ่งหยดในมหาสมุทรนะคะในทะเลสาบ So in the rainy season, there are many living entities.
they become very refreshed. Many the little insects and creatures that live on the land or in the water, in the sky, they become very happy in the rainy season. เพราะฉะนั้นสัตว์ที่อยู่ในน้ำนะคะเขาเนี่ยจะมีความสุขมากนะคะไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่อยู่ในแอ่งน้ำเล็กหรือแอ่งน้ำใหญ่เนี่ยเขาจะมีความสุขมากเวลาเป็นฤดูฝนเพราะเขาจะได้รับน้ำอย่างเต็มที่ And Prabhupada talks about how people become Krishna conscious. He said before becoming devotees, he said they were morose, they were unhappy looking, and they were not clean, not properly dressed. But after becoming devotees, they become like looking like they came from the spiritual world. เพราะฉะนั้นศิลปะนะคะก็จะบอกว่าก็เปรียบเสมือนกับสาวกนะคะซึ่งตอนก่อนที่เขาจะมาเป็นสาวกหรือก่อนที่เขาจะมาปฏิบัติตรงนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยดูแลตัวเองไม่รักษาความสะอาดหรือว่าอะไรอย่างนี้หลายๆอย่างนะคะแต่ว่าพอเขามาเป็นสาวกเนี่ยเขาจะเริ่มมีความสะอาดแล้วมันจะมีความดูดีขึ้นมาในตัวเขาเหมือนกับเขาเนี่ยมาจากโลกทิพย์ Put tilak on their forehead and shave their long hair and have nice tulsi beads around their neck. Then they look just like they came from Vaikuntha. เขาจะมีสัญลักษณ์ตีลักษณ์นะคะเจิมไว้อยู่บนหน้าผากแล้วก็ที่คอเนี่ยก็จะมีประคำตุลสีนะคะลายล้อมไปเพราะฉะนั้นการดูของเขาเนี่ยจะดูเหมือนกับว่าเป็นบุคคลที่มาจากโลกที่เหนือกว่า In this way, Prabhupada compares the devotees, people becoming devotees to the rainy season. เพราะฉะนั้นตรงนี้เสพบาลก็เปรียบเทียบคนที่จะไม่สาวกกลายมาเป็นสาวกเหมือนกับฤดูฝนด้วยเช่นกัน Okay, we will stop here. We didn't finish the chapter. It's a big chapter, but we did some of it. We'll finish it and we'll go on in the next week. Sure เลยเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็จะจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะจบในช่วงของฤดูฝนเพราะว่าบทนี้เนี่ยยาวมากเพราะฉะนั้นน่าจะไม่จบนะคะวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะจบแค่นี้ก่อน Are there any questions? มีใครมีคำถามไหมคะ Guru Maharaj, they are telling we are part and parcel of Krishna. I was wondering why there is a word also used, parcel. Is there any significance to that or just yes. It comes to? We're part and parcel. Because we're one and at the same time we're different, right? So yeah, yes. We're part, but of the same parcel, but we're only a part of the parcel. Okay. But we're all from the same parcel. แต่ที่มาเจก็ถามว่าเราเป็นเศษละอองอนูเล็กๆทำไมถึงบอกว่าเราเนี่ยเป็นเศษส่วนของเศษละอองอนูเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเสร็จทีนี้บรมาก็บอกว่าก็เพราะเราเนี่ยเป็นเศษที่ออกมาจากพระองค์นะก็เลยเป็นเศษละอองอนูเล็กๆ Anybody else has a question? Gurudev, I do. Yes, Yogita. Yes, Gurudev. Firstly, Gurudev, my question also and comment. So when the Brahman had predicted for Lord Krishna's that anyone who calls out to him, Lord Krishna solves their problems. That does definitely happen, Gurudev, but in our condition, being conditioned, we can't always say that is the problem being solved, or sometimes it seems to get a bit increased, or sometimes, I don't know, it just doesn't go. I guess we're meant to deal with the problem. We just end up... Sometimes we think we have a problem. It's not really a problem, but
we're making it a problem, but actually once with the help of Krishna, we understand it's not really a problem at all. It's just our mind is thinking it's a problem. แล้วเสร็จทีนี้มาตาจีก็ถามว่าเรื่องของที่เราบอกว่าเราเนี่ยจะลดปัญหาบางทีเนี่ยบอกว่าคริสต์จะช่วยให้เราลดปัญหาได้แต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะที่แบบว่าเล่นปัญหามันรู้สึกมันเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้แสดงกุลมาแล้วบอกว่าอันนั้นเนี่ยอาจจะมันเป็นที่เราเองว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นปัญหาหรือเปล่ามันอาจจะไม่ใช่ปัญหาแต่เราไปมองว่ามันคือปัญหา One devotee had a very nice approach to solving problems. He told people, he said, all right, you have a problem. Write down your problem. Now, think of a number between 50 and 850. Now, pick up your Bhagavad Gita and open the Bhagavad Gita at that number which you thought. And your answer to your problem is in that page of the Bhagavad Gita. I forgot that one. That actually works, Gurudev. It's worked for me in the past. เสร็จนี้นะคะมีสาวกท่านหนึ่งบอกว่าโอเคเธอมีปัญหาใช่ไหมงั้นมาเดี๋ยวเราจะบอกวิธีการแก้ไขปัญหาของเธอเธอเขียนปัญหาของเธอลงมาในสมุดหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็นับไป50 ถึง 850แล้วก็เธอได้เลขไหนเนี่ยเธอก็มาเปิดพระคัมภีร์กีตาอ่านแล้วเธอเนี่ยจะหาวิธีการแก้ไขปัญหาของเธอเจอ And Yogita said it worked for her and it can work for everybody. แล้วโยกิตามาจีบอกว่าในอดีตนะคะมาจีเคยลองแล้ววิธีนี้ปรากฏว่าใช้ได้ผลนะคะบุญมาแล้วบอกถ้าได้ผลกับโยกิตามาตจีแปลว่ามันจะได้ผลกับคนอื่นด้วยเช่นกัน So the solution to all of our problems is there in Prabhupada's books. เพราะฉะนั้นในสำหรับทุกปัญหานะคะมีวิธีการแก้ไขปัญหาอยู่ในหนังสือของศิลปะปา We just have to dedicate ourselves to studying carefully Prabhupada's books. สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องอุทิศตนในการที่จะศึกษาอย่างระมัดระวังอย่างตั้งใจ Gurudev, the second question I'm going to ask, but I guess you've sort of given the answer in a way already. But I will go ahead and ask because it's just, and I'll tell you after that. Gurudev, the second question I'm asking is, just now, like you mentioned, we can never really get, there's no such thing as family happiness. But despite of you knowing me having so many problems, 18 years and more already, but yet there's that, tinge of, I don't know what to call it. Should I say greed or should I say expectation that we know it hurts ourselves only? Or I don't know what to call it. But there's that tinge of hopefulness still that things may just work out positively. I don't know why, Gurudev. There's just this, there's still that little bit of I don't know what to call it. There's that little bit of hope still sometimes. What, in family life, you mean? Yeah. Well, it's natural because the real family life is there. It's in the spiritual world. And it's with Krishna in the home of Nanda Maharaj and with the other people there. That's our real family life. The illusory family life is here in this world. This family life is very temporary. It's only the perverted reflection of our real family life. So that's why we have the impression that there is a possibility of being successful and being happy in family life, because it's true. We can be happy in family life when we're in Krishna consciousness. We have to be in Krishna consciousness. You see, we have to purify our consciousness. Happiness, the real happiness is in the soul,
not in the body. But often we're thinking happiness to be something else. We're thinking the happiness to be what is actually just some sense gratification. That is not real happiness. That will not make us happy. The real happiness is in the soul. Not sense gratification, Gurudev. For example, just wanting me and my husband to be happily serving the Lord, but I know that's not going to happen. I mean, it's just, that sort of happiness. But I guess it's just one has to really explain to oneself. Otherwise, I'm giving problems to myself, right? Even if I'm having that tinge still, that expectation, hope, just by that, I'm giving myself problems, right? Yes, we're in some bodily conception of life, then we're not helping ourselves. We have to come to the spiritual platform. You're not going to get happiness on the bodily platform. It's not going to happen. Nobody. People, the examples are given, how people, they give the impression of some happiness, but it's very temporary. I mean, it's not actual real happiness, but it's an attempt to try to find happiness in the material world. But you'll never find real happiness here, but some temporary pleasure. What do I do, Gurudev? Every time I even have such a, it just happens. I don't know. It's the mind or the intelligence or the heart. I don't know what to call it. But such a desire just erupts in the heart that no, don't worry. There's definitely that, let it be 0.1%, but that 0.1% hope, it just does not blow away, it just erupts suddenly. And it's, I don't know, that's what I keep on telling myself every time I remind myself, but that 0.1% just erupts itself again. That then causes the pain. And that is what I'm just thinking, what can I do about that so that I'll keep myself away from such hopes, expectations, or whatever there is. Yes, you have to control your mind. You have to be detached and leave everything up to Krishna. See what Krishna wants. You do what you're supposed to do. You do your duty and depend on Krishna for the results. And if you've done everything according to your religious duties, then there's no fault on your part. You have to just accept whatever is Krishna's arrangement. And this is true for everyone. Yeah. Look at Draupadi in the Mahabharata. Draupadi, she had 5 sons. She had 5 husbands and she had 1 son by each, but they were all murdered. And then they brought Ashwatthama before her. And she said, no, he's the guru. He's the son of our guru. You can't harm him. She didn't want anything done to him. She was so forgiving. She couldn't think of doing harm to someone. Although her 5 children had all been killed. So how tolerant we have to become. We have to become tolerant. We have to become detached. And the way to become detached is to become attached to Krishna by chanting the holy name and understanding he's the controller. We're just his servants. I'll continue, Gurudev. Yeah. Definitely, I'll continue doing that only. Yeah, Krishna, as Lord Chaitanya teaches us,
Even you handle me roughly by your embrace or make me broken-hearted, but you're always my worshipful Lord unconditionally. So that is devotional service. Krishna tests the devotees. He wants to see the devotees. He wants to see how conscious, how much they're willing to really sacrifice everything for Krishna's service. Yes. Thank you, Gurudev. Yes. Any other question? Hare Krishna, Gurudev. Kasturi here. But before I proceed, Ashana Mataji wants to translate? Or... That's what I'm thinking. Yeah, Maji. I will make it short. Yes. เสร็จทีนี้นะคะมาตาจีก็ถามว่าถ้าเกิดว่าแบบว่าเราอาจจะมีความหวังในชีวิตคฤหัสถ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้มันเป็นไปในรูปแบบที่เราต้องการเนี่ยเราตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยเจ็บใจหรือว่าเสียใจได้ในบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยเสร็จกุรุมาราก็บอกว่าเราไม่ควรหวังอะไรมากกับความสัมพันธ์ทุกประการในโลกวัตถุนี้เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ชั่วคราวเท่านั้นความสัมพันธ์นิรันดรที่เรามีอยู่จริงๆก็คือความสัมพันธ์ที่เรามีต่อคริชนาลูกของนันดามาราชนะคะแล้วก็เวลาเรากลับบ้านเราได้กลับไปที่โลกทิพย์เนี่ยที่นั่นเนี่ยเราจะเริ่มมีความสัมพันธ์จริงๆและเป็นความสัมพันธ์ไปในรูปแบบที่เราต้องการนะคะไม่ว่าในการปฏิบัติคริชนาที่สำเร็จเราอาจจะมีความทุกข์หรือว่าความอะไรอย่างนี้เข้ามาในชีวิตมากมายใช่ไหมคะอันนั้นเนี่ยเราคิดว่าเป็นเหมือนกับบททดคริชนาไปนะคะคริชนาจะทดสอบสาวกของพระองค์แน่นอนเหมือนกับที่พระองค์เจตญาบอกในศิษยกรรมเหมือนกันนะคะว่าถึงแม้ว่าพระองค์เนี่ยจะทรงโอบกอดข้าพเจ้าหรือว่าจะทรงปฏิเสธข้าพเจ้าก็ตามเนี่ยแต่ข้าพเจ้าเนี่ยก็ยังทรงจะอยากจะรับใช้พระองค์อยู่ตลอดไปอันนั้นนะคะถือว่าอันนั้นเรียกว่าการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่พระองค์เนี่ยทรงสอนให้เรามีต่อพระองค์เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนชีวิตไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรในชีวิตก็แล้วแต่ให้เราเนี่ยยึดเอาคริชนาเป็นที่พึ่งแล้วเราจะสามารถผ่าฟันมันไปได้แต่ไม่ว่าเราจะต้องอยู่ในสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่สิ่งที่เราไม่ควรที่จะละเลยหรือว่าลืมเนี่ยก็คือคริชนานะคะมันเป็นเพียงทดสอบของพระองค์เท่านั้น Yes, Maji. Okay, thank you, Hare Krishna. Guru Maharaj, my question is a small question on the forest fire. Is there any understanding on the forest fire that happened? Does it represent the fire of material existence, or I'm speculating? Because I saw this verse on Srimad Bhagavatam 10:19.9, where the cowherd boys cry for help. Krishna, Krishna, Mahavira, He Rama Mokha Vikrama, Davagnina Dahyamanan, Prapannam Stratum Arhataha. O Krishna, Krishna, most powerful one, O Rama, you whose prowess never fails, please save your devotees who are about to be burnt by this forest fire and have come to take shelter of you. So can we use this SB verse to include in our prayers by referring to the raging fire of material existence, if that is permissible? Well, yeah, I don't think Krishna would object. If you think like that, yes, you can certainly think like that. So, okay. Yes, of course, Mahaprabhu mentioned this material existence is like the Mahadavakni in Shisastakam, but for us to apply on our own, so I'm just afraid that, you know. Well, generally we have the verse from the Guru Vastikam about the samsara davala nalalita loka, right? By the mercy, yeah, you pray to Prabhupada to extinguish the blazing fire of material existence. That's every morning. That's our first meditation in the morning, Mangal Arti, Guru Vastikam. We begin the day praying to Prabhupada to extinguish the blazing fire of material existence. Yes, material life is like that. The fire, who's responsible? Well, here, you know, sometimes they give the example, maybe it was a friend of Pralambasura who caused the fire, or the first fire, maybe it was some friend of Kaliya who caused the fire, but we don't know. But
forest fires can take place naturally just with the rubbing of the bamboo and the dry leaves. So the miseries of material life, who's responsible? You know, you can't blame people for giving us so many miseries in our life. It's no one's fault. It's just the nature of material existence. That there is going to be problems, there's going to be difficulties there. And we have to learn to tolerate all of these difficulties and go on with our devotional service. Right? Yes, Vendra, all right, you know. Tate nukampam sushamikshamana, that famous verse. One who tolerates all adverse conditions but goes on with devotional service. Then Sadaya Bhak, it becomes his rightful claim to go back to Godhead. That you tolerated everything. You didn't give up your devotional service. You kept going. So this way you become eligible to go back to be with Krishna. So we have to become steadfast. And the rain of mercy, where did the rains come from, right? We need the big rain cloud to extinguish the blazing fire of material existence. So that's the mercy of the spiritual teachers. So hold on to their mercy by chanting and following their instructions, praying to them. Don't listen to your mind. The mind will say, oh, maybe I did this wrong, or maybe that was wrong. No, just accept Krishna's arrangement. Thank you, Krishna. And so many people are much worse off than you. We're always thinking, oh, I'm so unlucky. But there's so many people much worse off. We should be thankful for whatever situation we're in. Thank you, Krishna. Thank you, Guru Maharaj. Anybody else would like to ask something, a question? No? Okay. Guru Maharaj, I have a question. Yes. The cowhead boys, they thought Lord Krishna as a demigod, and they were also thinking that, they are playing with them, they are also demigods. Even though they thought that Krishna is equal to them, they never got envious of Krishna. Right, Guru Maharaj, how is that? Means they didn't think they should also get all the equal love from the gopis, like that. They didn't think... No, they didn't get envious, the Krishnas with the gopis. You know, remember, who are these cowherd boys who are playing with Krishna? They're very, very special people, and they'd perform pious activities over many lifetimes to be able to play with Krishna and to be cowherd boys. They were not ordinary souls, but they were very, very great souls. And only by doing pious activities over many lifetimes, they became qualified for this position, to be with Krishna and to be friends with Krishna. And they didn't have envy of Krishna. They were not envious, but they'd play games with each other, and sometimes they'd wrestle, and sometimes they'd steal things from one another. They'd have joking around like children do. Archana? เพราะฉะนั้นนะคะมาตาจีท่านนี้ก็ถามว่า should I translate Kasturi Mataji first? Oh, okay. I think, yeah. That was a good point. So เพราะฉะนั้นมาตาจีนะคะถามถึงเรื่องของไฟป่านะคะไฟป่าที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยตอนที่พวกสาวกของกฤษณะเนี่ยจะขอนะคะให้กฤษณะเนี่ยช่วยให้พวกเขาเนี่ยพ้นจากตรงนั้นไปด้วยนะคะแต่ทีนี้กุรุมาราก็ตอบว่า
อันนั้นก็เป็นคำขอที่ดีนะเป็นคำปรารถนาที่ดีซึ่งเราก็สามารถปรารถนาได้เช่นกันนะคะแต่ว่าสาเหตุของไฟป่าที่เกิดขึ้นนะคะในบางครั้งเนี่ยเขาก็โทษกันนะคะว่าอาจจะเป็นส่งผลกระทบมาจากการที่คริสต์เนี่ยสังหารมารตัวนี้ทำให้เกิดไฟป่าขึ้นหรือสังหารมารตัวนี้ทำให้เกิดไฟป่าขึ้นแต่ซึ่งความจริงไฟป่ามันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วแค่จากต้นไม้สีกันใช่ไหมคะเวลาต้นไม้ไผ่อะไรอย่างนี้ลมพัดแรงๆสีกันมันก็จะทำให้มีไฟป่าขึ้นอยู่แล้วตรงนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับความทุกข์ในโลกวัตถุที่เราจะได้รับมันเป็นธรรมชาติของโลกวัตถุอยู่แล้วที่มันจะให้ความทุกข์กับเรามานะคะบางทีเนี่ยเราอาจจะโทษคนว่าคนนี้มันเป็นสาเหตุให้เราเกิดความทุกข์คนนั้นเป็นสาเหตุให้เราเกิดความทุกข์แต่ซึ่งความจริงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอยู่แล้วเพราะมันเป็นธรรมชาติของโลกใบนี้ที่เราอยู่นะคะเสร็จทีนี้มาตาจีอีกท่านหนึ่งเนี่ยเขาก็ถามว่าแล้วในเพื่อนของคริชนาเนี่ยค่ะเวลาเขาเห็นเนี่ยคริชนาเนี่ยโอ้เก่งจังเลยเด่นจังเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาเนี่ยไม่อิจฉาเพื่อนบ้างหรออะไรเพื่อนเนี่ยไม่อิจฉาคริชนาบ้างหรอเดี๋ยวพวกโกปีก็รักแต่คริชนาอย่างเดียวอะไรเงี้ยแสดงกุลมาแล้วก็บอกว่าก็จำได้ไหมแล้วก็รู้ไหมล่ะว่าความจริงเนี่ยพวกเพื่อนของคริชนาเนี่ยเขาเป็นใครเขาเป็นสาวกผู้ยิ่งใหญ่เขาเป็นสาวกที่ปฏิบัติความเพียรมาแล้วหลายต่อหลายชาติจนเขาเนี่ยได้มาเป็นร่วมเล่นลีลาเดียวกันกับคริชนา Yes, Krishna. Yeah, Krishna has his gopis. They're only for Krishna. And Balarami also has his gopis. They're different gopis. So remember, the gopis are very aristocratic ladies. They're very cultured girls. They're from very good families. Today we think, oh, these people in the villages, these farming people, they're just niggers, they're dirty, they're not. But in the times of Lord Krishna, they were the wealthiest, they were the most aristocratic, the most cultured people. And they were dressed very beautifully. When we read the descriptions in the Bhagavatam, how they were dressed and how they were ornamented and nice clothes and everything. Nowadays we see, of course, it's not very nice, but in the past, you know, people who lived there in the villages in Vrindavan, they were really the best people. They were very wonderful, very, very aristocratic and cultured and well-dressed as well. And they had wealth because they had all these cows and they had so much milk and produce coming from the cows. And so they were not poor. เพราะฉะนั้นตอนนั้นนะคะสำหรับบารามเนี่ยเขาจะมีพวกโกปีของพระองค์อยู่แล้วนะคะคริชนาเนี่ยก็มีของคริชนาอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะแต่ทีนี้กุรุมาก็อธิบายเพิ่มเติมนะคะบอกเกี่ยวกับพวกโกปีในสมัยนั้นนะคะอาจจะสมัยนี้เราไปเห็นใช่ไหมเราก็เห็นเป็นแบบว่าสาวเหมือนกับสาวบ้านนอกที่อยู่ในป่าวินดาวันอะไรอย่างนี้แต่ซึ่งความจริงนะคะในสมัยนั้นเนี่ยพวกโกปีเนี่ยเป็นสาวจากครอบครัวดีแล้วครอบครัวที่มีฐานะในสมัยนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นพวกบ้านที่มีวัวอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราอ่านในสิมาบกตัมเราก็จะเห็นได้นะคะเกี่ยวกับการบรรณนาถึงความสวยแล้วก็ความสง่างามของพวกโกปีในช่วงนั้นนะคะว่าพวกนางเนี่ยดูดีขนาดไหนแล้วก็พวกนางก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีฐานะที่ดีด้วยในสมัยนั้นใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นตอนนั้นเป็นธุรกิจที่ดีAnd they would all get married, of course. The cowherd boys, they would, you know, the marriage would be arranged. Their parents would arrange their marriages. And the gopis, they would all be married when they were still young. And there's no question of love marriages. แล้วก็ในสมัยนั้นนะคะทุกคนก็เข้าพิธีแต่งงานกันหมดไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสาวโกปีหรือว่าโกปาลทุกคนก็แต่งงานกันหมดนะคะก็จะแต่งงานตั้งแต่อายุยังน้อยก็จะเป็นแบบว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะจัดหาให้อาจจะไม่ได้เป็นในลักษณะของรักแล้วแต่งเลือกแล้วแต่งอะไร But Krishna's dealing with the gopis was more, that was not so well, it was not public. Not everybody knew about that. You know, Krishna was careful about that. He could not just go and meet with the gopis without well, the girls, it would be the young ladies, they're kept away from the young boys. Krishna นะคะก็จะไม่ได้ไปแบบว่า
ก็จะอยู่แต่ละส่วนนะคะผู้หญิงสาวๆก็จะอยู่ส่วนหนึ่งพวกก็จะไม่ได้ไปยุ่งด้วยกันอยู่ตลอด So it's not like all the cowherd boys knew what Krishna was doing. ก็ไม่ใช่ว่าเด็กเลี้ยงวัวทุกคนนะคะจะรู้ว่าคริชนาเนี่ยทำอะไร They were thinking Krishna's my friend. And they were just playing with Krishna all day. And they come home at night, they go to sleep. Next day again, they go immediately wake up, they go and find Krishna and be with Krishna. สิ่งที่เขาคิดก็คือคริชนาเนี่ยเป็นเพื่อนของฉันแล้วก็เขาก็จะเล่นกับคริชนาทั้งวันหลังจากนั้นกลับบ้านไปนอนอีกวันนึงก็ตื่นมาแล้วก็เล่นกับคริชนาทั้งวัน And it wasn't only the gopis who didn't want Krishna to leave Vrindavan and go to Mathura. The cowherd boys also didn't want Krishna to go. ไม่ใช่แค่พวกโกปีนะคะที่ไม่อยากให้คริชนาเนี่ยจากวรินดาวันไปมัทุราแต่พวกเพื่อนผู้ชายนะคะพวกโกปาลทั้งหลายก็เหมือนกันนะคะไม่อยากให้คริชนาจากไปเหมือนกัน So of course when Krishna went to Mathura, the cowherd people, the cowherd boys, they also came. They also came there. They went, they attended the wrestling match. เพราะฉะนั้นตอนที่คริชนาไปมัทุรานะคะพวกเด็กเลี้ยงวัวเนี่ยก็ตามคริชนาไปเหมือนกันในตอนเล่นมวยปล้ำอย่างนี้ใช่ไหมคะพวกเขาก็ไปเหมือนกัน Okay. If there's anything else? One more, Gurudev, one more. Thank you. Gurudev, out of context here, Gurudev, because I'm just wondering, Gurudev, sometimes in the Bhagavatam classes in the morning, they say that we don't know if we'll be able to go back to Vrindavan Dham because we're not qualified, and we don't know if we ever will be. And forget Gopi or Manjari is next to impossible. Even if we become a rock, that was a very big thing. So, Gurudev, but we are told by Srila Prabhupada and even you that we should always aspire to go to Vrindavan Dham, right? But then again, we're also told it's almost impossible that it's ever going to happen because we will never be qualified to do so. So it's a bit confusing in that way. Well, we have a lot of mercy because of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Lord Chaitanya Mahaprabhu has appeared, and he's the most merciful of all of Krishna's incarnations. And he's come to give Krishna consciousness to everyone. So he's giving all of us the opportunity to go to Vrindavan and to be in Vrindavan. And Uddhava, he prayed to Krishna, he just wanted to be a plant or a blade of grass. And Lord Brahma also, he was willing, he said, if I can just somehow be a blade, take birth in Vrindavan, that would be very great fortune for me. So Lord Brahma, he's, such a great personality that he prays that next life he could be in Vrindavan and could be a servant of Krishna. But we're so fortunate in this life, we have the opportunity to be servant of Krishna. And we can be in Vrindavan in this life. We can make, you have Radha and Krishna in your home, and you can think of your home as just a little Vrindavan. Your Prabhupada would be in America, but he would say, I'm not in America, I'm in Vrindavan. So you can also be in Vrindavan, although you're at home. You can be in Vrindavan in this life. You don't need to wait for the next life. Make yourself Krishna conscious in this life. Be in Vrindavan. Always hear the holy name, chant the holy name, worshipping Radha and Krishna. Radha and Krishna never leave Vrindavan. So they're there in Vrindavan. Your home is also Vrindavan. You're not worshipping the deity, you're worshipping Krishna and Radha. Personally, the Lord has come in the form of the deity. But they're not just some statues. You're not just doing some ritual. You should understand Krishna has actually come. He's actually incarnated there in the form of the deity to make you Krishna conscious, to give you a taste of Vrindavan.
So you have to think of Vrindavan all the time. This is Vrindavan.มาจีก็ถามถึงเรื่องของว่าบางทีเนี่ยเราบางทีบอกว่าเราเนี่ยจะได้ไปวรินดาวันเนี่ยยากมากเลยเราเนี่ยควรที่จะทำยังไงดีอะไรอย่างนี้นะคะเสด็จนี้กุรุมาราก็บอกว่าความจริงการที่เราจะได้ไปวรินดาวันนะคะเราสามารถไปในชาตินี้ได้ถ้าเกิดเราแบบปรารถนาดีๆนะคะอาจจะได้เกิดเป็นส่วนใหญ่เนี่ยสาวกผู้ยิ่งใหญ่นะคะอย่างเช่นพระพรหมหรือว่าอุดดาวาเนี่ยสิ่งที่เขาขอก็คือขอให้ได้เป็นต้นหญ้าที่วรินดาวันแค่นี้เขาก็พึงพอใจแล้วอันนั้นเนี่ยด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนของพวกเขานะคะขอไปเช่นนั้นแต่พวกเราเนี่ยโชคดีมากที่โดยพระเมตตาของพระองค์เจ้าเจตญานะคะทำให้เราเนี่ยทำให้พระองค์เนี่ยทรงมาเพื่อที่จะแจกจ่ายความรักของคริสต์เนี่ยให้กับทุกคนเราก็เป็นหนึ่งผู้นั้นที่ได้รับโอกาสตรงนั้นมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เราสามารถทำให้ที่นั่นเนี่ยเป็นวรินดาวันได้โดยการบูชาราดาคริชนานะคะตอนที่ศิลปะพันธ์ไปอเมริกาหรือไปต่างประเทศเนี่ยพระพันธ์บอกว่าฉันไม่ได้อยู่อเมริกานะฉันอยู่วรินดาวันเพราะฉันคิดถึงวรินดาวันอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นการที่เราเนี่ยคิดถึงหรือว่าระลึกถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นก็หมายความว่าเราเนี่ยตัวเราเนี่ยหรือจิตสำนึกของเราอยู่ที่นั่น Lord Chaitanya, after he took sannyas, he wanted to immediately go to Vrindavan. But Lord Nityananda tricked him and they brought him to Shantipur. And so when he said, I wanted to go to Vrindavan. This is not Vrindavan. But Advaita Acharya said to him, he said, no, wherever you are, that is Vrindavan. Right? ตอนแรกใช่ไหมคะหลังจากที่พระองค์เจ้าเจตญาเนี่ยรับชีวิตสละโลกสัญญาสีแล้วเนี่ยพระองค์เนี่ยจะมุ่งจะไปที่วรินดาวันอย่างเดียวเลยตอนนั้นเนี่ยนิตยานันดาพระบอกว่าอย่าเพิ่งไปแล้วก็พาไปที่สันติปูรตอนพาไปที่สันติปูรเนี่ยท่านก็อยู่นั้นสักพักนึงท่านก็บอกว่าอยากจะไปวรินดาวันแล้วเสร็จทีนี้อดไวตาจารย์ก็จะบอกว่าที่ไหนก็แล้วแต่ที่พระองค์อยู่เนี่ยที่นั่นคือวรินดาวันจากนั้นพระองค์ก็ทรงอยู่ต่อIt's the presence of the devotee that makes the holy place. It's not just the place which is holy, but it's the presence of that devotee. He carries the Lord in his heart. And so wherever he goes, he makes that place a holy place. ความจริงนะคะสาวกเนี่ยค่ะสาวกก็จะทำให้ที่นั้นเนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้มีการคบหาสมาคมกับสาวกหรือว่าได้เจอสาวก This was said by Maharaj Yudhisthira to Vidura. Vidura had gone to visit the holy places and then he came back to Hastinapur and Maharaj Yudhisthira greeted him. Bhavad vidir bhagavatas tirtha bhuta swayam bhibo tirti kurvanti tirtani swantastena kadabrataha. He said, you make the holy place because the Lord is there in your heart. So wherever you go, you make it a holy place. อาจารย์นี้นะคะเป็นคำพูดของท่านวิดูนะคะบอกว่าที่ไหนก็แล้วแต่ที่ท่านไปเนี่ยท่านจะทำให้ที่นั่นเนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าในใจของท่านเนี่ยท่านพาองค์พระขวานไปทุกคนทุกแห่งSo you have to create your own Radhakund and Govardhan Hill there in your little apartment in Hong Kong. แต่กุลมาบอกว่าให้มาตาจีเนี่ยสร้างนะคะราดากุลชามกุลขึ้นเองที่ฮ่องกง Okay, so thank you very much, Archana. Thank you, Gurudev. Thank all the devotees for their questions and for their association. Srila Prabhupada ki. Jai. ขอบคุณเจ้าทุกคนนะคะที่มาร่วมฟังกันในวันนี้ Krishna Maharaj, thank you so much, Maharaj. Thank you, Guru so Maharaj. much, Guru Maharaj. Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna.